Prezidente Parlamentu Nasionál, Santa Rosa Apá Dudu, reprezenta veteranu. Prezidénsia, Na'i Primeiru-Ministru, prepara husi Na'i Liurai Kalimon. Prezidente Tribunál Rekursu, Santa Rosa Liurai Ramiro. Xefe Estadu Maiór, Jenerál EPSDT, prepara husi ita-nia Liurai Nia Kraik. Komandante Jerál PNTL, prepara husi ita-nia Liurai Prezidénsia, Ministru Administrasaun Estatál, prepara husi ita-nia Señór Augusto, halo favór. Reprezenta Prezidente Tribunál Rekursu iha fatin, ami bolu Liurai Vidal Costa. Oke, mai kelas lima. Com todo respeito, lideransa sira, Oi. Oekusi. Di'ak, ita tama ita hotu basa liman, husi ita-nia Sua Exelénsia. Di'ak, dala ida tan benvindu ba ita hotu, espesialmente em nome da populasaun munisípiu Ermera, ami benvindu ba uluk ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ba Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ba Sua Exelénsia Prezidente do Tribunál de Rekursu. Di'ak, antes de tudo, ita agradese ba Maromak ne'ebé fó kbiit ba ita bele halibur iha fatin ida-ne'e. Segundu, ba ita-nia roi sira, ita-nia matebian sira, beiala sira ne'ebé husik hela mundu ida-ne'e ho buat furak ne'ebé mak ohin loron ita bele kontinua iha independénsia ba rai kmanek ida-ne'e. Terseiru, ba natureza ne'ebé integra ho ita iha lala'ok kmanek iha serimónia diálogu komunitáriu iha munisípiu Ermera. Dala ida tan, em nome da populasaun Ermera, ami-nia benvindu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Prezidente do Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, no Prezidente do Tribunál. Dala ida tan mai ita hotu basa liman. Di'ak, ha'u ho respeitu konvida ba ita-nia moderadór sira bele hakat mai iha klaran. Di'ak, ba jornalista sira bele karik kola bele fó espasu uitoan tanba ita live hela, entaun hanesan ne'e husi filmajen ne'e ladún furak. Di'ak, é um enorme prazer estarmos a todos no diálogo comunitário município de Ermera. Mais uma vez, bem-vindo e agradecendo pela nossa participação. É uma honra e privilégio e também um júbilo para o povo de Ermera. Digníssimos convidados, mak ami respeitu no hadomi. Dala ida tan, bondia ba ita hotu. Dala ida tan, ami-nia respeitu mós ba membros do governo, oitavo governo constitucional, ba ita-nia distintus deputadu, membros do Parlamentu Nasionál, no xefe bankada sira hotu, korpus diplomátikus, tribunais, ba ita-nia maluk sira husi parseiru dezenvolvimentu, ba aman veteranu sira, konvensoens relijiozas tomak, ba reprezentante juventude, feto, no ba komunidade tomak ne'ebé marka prezensa iha oportunidade ne'e, mak ami respeitu no hakuak boot. Dala ida tan, um forte abraço, cheio de amor, felicidades ba ita hotu. Di'ak, ita-nia programa tuirmai, ita sei tuir kultura nian, tanba ohin ita diálogu komunitáriu dalan ba kultura ninian, ne'e duni ita hakat sei loke ba malus, ne'e duni ho respeitu konvida Sua Exelénsia sira atu bele tuur tiha. Sai. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia lala'ok moris ne'ebé ita-nia avó-beiala sira husik lai ba ita, kultura mak ita-nia identidade, loloos iha rai doben ida-ne'e, ne'ebé buat malu sira-ne'e, ita valoriza no tane malu nu'udar ema ne'ebé hanesan kriatura Maromak tau hela iha mundu ida-ne'e. Kultura mak sei halo ita atu respeitu malu. Ne'e duni mai ita basa liman dala ida tan. We could not, as our custom to welcoming guests, also to bring people together and build strong relationship. Di'ak, dala ida tan, ami-nia saudações calorosas ba ita hotu ne'ebé marka prezensa oportunidade ida-ne'e. Liuliu ba ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ita-nia Prezidente Parlamentu Nasionál, no mós ita-nia Primeiru-Ministru, no mós Tribunál Rekursu, ba ita tomak ne'ebé marka prezensa iha oportunidade kmanek ida-ne'e, dala ida tan, em nome da comissão organizadora, no populasaun Ermera, ami hato'o agradese wa'in ba ita hotu nia partisipasaun iha momentu kmanek ida-ne'e. Ba maluk sira ne'ebé seidauk hola fatin atu tuur karik tanba kadeira mamuk hela, se bele, bele hola fatin. I la haluha mós iha okaziaun ida-ne'e, ami-nia respeitu mós ba iha korpu diplomátiku sira ne'ebé marka prezensa oportunidade ida-ne'e. Ba ita-nia Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, ba Komandante Jerál PNTL, no mós ba instituisaun akadémika sira, husi UNPAZ, DIT, IUB, UNTL, no mós ETI, ne'ebé mak marka prezensa oportunidade ida-ne'e. Dala ida tan, bondia ba ita hotu. Mais uma vez agradecemos a todos pela vossa participação. É uma honra e privilégio e também um júbilo para o povo de Timor, povo de Ermera. Digníssimos convidados, em seguida a sequência da cerimónia. Antes atu hahú diálogu komunitáriu kultura ba dame ida-ne'e, ami konvida Frater Gaby husi CMM atu lori hela ita ho orasaun. Tuir Inu Nasionál Pátria. Tuirmai, um minuto de silêncio sei dirije husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Tuirmai, breves palavras husi Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu de Ermera. Ikusliu sei entrega tempu ba sesaun diskusaun no orsida sei lidera husi Señór Dionísio Babo. Obrigada. Di'ak, ita hakat ba ajenda ida tuirmai, ita sei hakat hamutuk orasaun, ne'e duni ho respeitu tomak ami konvida Reverendu Amu Pároku, ne'ebé reprezenta husi ita-nia frater, atu bele lori ita orasaun. Ba konvidadus tomak, ba ita hotu, Exelénsia sira, husu respeitu ita kombri. Frater Gaby will now give us all a blessing, and we ask you to stand up, please. Di'ak, mai ita hotu hakmatek, hasa'e ita-nia orasaun ba Maromak. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Na'i, Aman Santu, Aman laran luak, Aman domin Na'i ninian, ami hahi'i no fó agradese barak ba Ita-Boot, tanba grasa no domin ne'ebé Ita-Boot haraik ona mai ami, to'o mai iha momentu kmanek ida-ne'e. Iha momentu ne'e, ami hamutuk ho ami na'i-ulun nasaun ninian, ami Prezidente da Repúblika Timor-Leste, ho ninia estrutura tomak. Tan ne'e, ami husu Ita-Boot ninia prezensa mai ami hotu, liuliu Ita-Boot nia Espíritu haraik mai ami hotu,